Me vuelvo yo. Me vuelvo yo. Llegó yo hace 95 barras. Hoy me voy. Hecho. Y ¿sabes qué? Sí. Está bueno. Como de salida. Queda otro. ¿Sí? Anda y corre. Salvado, mira. Yo. Si vos llegás acá,
And I was hesitating. You gotta let me know, babe, so I can go. I could make it. I could not make it. You could not take it. Lo que me hacía Facundito, yo le compré el último a Facundito.
My food is perfect, and my partner and I have the best you ever had.